Geupeunyoe lé Allah, "Wa idza qadaitumus shalata fadhkurullaha qiyaman wa qu'udan wa 'ala junubikum." Meunyoe ka lheueh taseumayang duek, sebut Allah siat. Piradan peujeuet, geutanyoe teungoh sakét, teungoh karat, piradan zikir. Cuma meunyoe hana, duek siat. Sebut Allah siat. Wah, keunoe. Wa 'ala junubikum, geutanyoe ka sakét, teungoh maté, teungoh lam ikat, meunyoe hana peujeuet. Nah, jadi, nyoe peudalil geutanyoe geuyue wirid, ya, geusebut Allah. Toh nyang galak, ladôm seulaweuet, ladôm istighfar, ladôm ayat Quran, teusilakan, hana beukah beu teuntèe, hana, peue nyang galak. Nah, ladôm rupanya ka keunteueng, ladôm ka keunteueng, subhanallah, ban nyang galak, droe keujeuet, asai deungon zikir keu Allah Taala. Lheueh nyan, meudoa bacut, karena Allah Taala geujak geutôm doa dua boh watèe. Ya, nyang peurtama doa bak peuet malam, lheueh nyan doa di seumbahyang. Ya, lheueh nyan, pajan geutôm, nyang hai geutôm doa, di seumbahyang dan doa bak teungoh malam. Jeuet dua kali, ya, geubaca doa lé syedara ureueng, lé teungku imum, dan dia amin di kanan. Cuma na ureueng ladôm, kan geutôm doa, karena doa kan masing-masing. Cuma ulôn jaweueb. Meunyoe geutanyoe na peureulèe saboh irigasi nyoe, atau peureulèe saboh keucue, saboh na minyak, peureulèe keu bantuan pusat. Berarti geutanyoe na deuh ngon huköm nyang ka mungken nyoe sekian, atau saboh keucamatan nyoe ka jak keu dusun, ka jak lakèe bak kantu DPR pusat atau bak presiden. Kan meunan ka jak, ka itu, peue jak ka. Peue cit, nyoe peue pemilu ka lheueh teukeue nyan, ho? Oke, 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 jangan cit lakèe, ya. Dak ban saboh cit, jangan cit, jangan lakèe, sidroe lagi. Pakon bak dunia jeuet meunan nyoe. Dilakèe lé di gunong, nyang meunan bukan perbandingan hidup dunia, nyang belum telah hai itu bukan doa masing-masing. Nyoe tameudoa maséng-maséng, kadang jeuet tabajoh hareuem. Nyan teungku tameudoa hai itu. Tapi nyoe tameudoa ramé na geubaca, imum doa di teungku imum. Amin. Talakèe meusidroe dalam itu baramé-ramé. Itu. Bukan buat dunia ni. Saboh até dunia ka jak keu dunia, ka dah dunia ka. Tapi nyoe karena ka harap kuatir, pun nyang biasanya. Ini pun mengaji. Bukan bak dua dunia dia, bak dua nama kan dia. Ya, ya. Maka doa dibaca. Ya, jadi, bèk tunong bala, dak lé doa, doa, ya, bèk sedia lagi. Lam deh tanyoe, han tunong bala nyan, wak ka sedia, hana tunong doa, kai tok lima tok. Wak keudua inoe, hana keumah, hana nyan, hana ka sedia dulu, ka tunong nanti dulu. Ijok hana tunong tanyoe. Kena. Wak tanyoe hana sama keudua inoe, ka sedia dulu seumayang. Di bulan nyang na meukreh doa, doa nyan dak na keunong puléh. Ya. Jadi, karena lôn seunang dibaca doa lé Teungku. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin. Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannata wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Amin. Peugah, "Ya Allah, kamoe bak lakée bak kamoe ridha Droeneuh. Wal jannata, syeuruga Droeneuh. Wa na'udzubika, kamoe nibak azab neuraka Droeneuh." Kadang-kadang 120 ureueng nyoe ka tuléh keuneuk awak patéh mulo teh doa, amin teh. Ka geutuléh asoe syeuruga kan. Nah, jadi, raseuki geutanyoe nyang hak hana leubeh. Geutanyoe sidroe leubeh. Ya, tapi watée doa, ka jeuet 500 leubeh. Ya, tajak bulan jeuet padé, tajak jeuet buroe sawét, jeuet keuh aneuk leumo, bermacam-macam. Ya. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك. اللهم استجب دعاءنا واشف مرضانا وارحم أمواتنا. واشف nyoe boleh pakai kamoe. Makna kita tajak ubat boleh. اللهم اجعل خير أيامنا يوم نلقاك وأنت راض عنا. Ya, ولا تجعل مصيبتنا في ديننا ودنيانا ولا تجعل الدنيا أكبر همنا. Ya Allah, dan musibah kamoe. Bèk musibah agama, bèk musibah dunia. Ya. Bukan kalau itu, ureueng Aceh ureueng Batak. Ya. Covid ka 2 thôn, ijok cukup maté, nyang razia tôp dua meuseujid, patéh. Tapi ada dua itu, cukup ini. Nak duit beutôi na Covid ini. Apa makna, nyan tak bawa. Nyan, padum na maté dengan Covid. Maté beutôi. Nah, ini kan. Ureueng Aceh rata meuseujid, nyan doa, hana trok meuseujid. Ya. Dah contoh-contoh laén. Contoh na rezeki. Nyoe na rezeki. Hana. Tapi dia turun ke ada kalau sabar dengan daerah na rezeki, ya. Selama Covid, ya, masalah. Kita nyoe kecuali hana teuhah pui. Tapi nyoe takalon lah. Bak kok patah ekonomi meukan-kan. Patah ekonomi meukan-kan. Udah cek. Dan jalan bulan hana rezeki nyoe. Nyoe kata dalam, apa tu, Bang? Hana pakat tu pergi, nak pakai doa. Aku alam malu-malu melakar. Ya, nyang jeuet nikmat Allah, nyang na doa. Aceh na pakat doa, kan? Cuma mandua, hana pakat doa, dia semayang, tu dia tadi. Ya. Ya. Tuhan dengar itu, kan? Ngon Allah Taala, na cit ka geutanyoe bèk keunong. Ka jeuet maté, putéh-putéh asai ka maté. Dicerita ya Allah, "ألم تر إلى الذين خرجوا من ديارهم وهم ألوف حذر الموت." Saboh maté, maka Nabi Samuel alaihissalam han geubri buet maksiat, bèk meuzina, bèk gaulan bebas. Han patéh. Keunong teuk, ada undangan keunong untuk peunyakét nyan. Ha, kawin agam ngon agam, ha, meuzina sebagainya. Nyan ujian lagi. Deungon abéh ban keunong nyang geupeugah Nabi han geubri peubuet, geupeubuet. Keunong teuk tahu, meugrong-grong dia keunong sijeuem 70 ribèe, na kopi na. Maté mandum. Tapi karena, "ألم تر إلى الذين خرجوا من ديارهم وهم ألوف حذر الموت فقال لهم الله موتوا." Itu yang maté, mandum maté. ثم أحياهم. Pakat nyan, jadi maté ulang ya Allah, pakat doa Nabi Samuel, ya Allah. Nyoe nanggroe nyoe keuneuk jak muprang untuk lawan Jalut, lawan kafé nyan. Nyan nyoe ka aku hana lé udép lé Allah. Udép lé Allah. Uroe keulapan, uroe keuploh, ka udép mandum. Nyan hana keunong, meukalon keunong. Akai doa bunoe, yuk. Beutôi, beutôi, beutôi. Nah, nyan faedah doa. يا رسول الله، سلام عليك، يا رفيع الشان والدرج. يا رسول الله.